НилъгӀан гӀемерал насихӀаталги кьурал, малъа-хъваялги кьурал, нилъгӀан гӀенеккуларелги ахӀмакъалги чи нижеда лъалар. АхӀмакъал чиха, гьел къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абулан, жиндайила хӀайваназдаго мацӀ цӀикӀкӀун бичӀчӀулеб батанила гӀадамасагих, хӀайваназдасагих. ГьедигӀан эс гьечӀого гӀадамал рукӀизе бегьулищ? ГьедигӀан эс гьечӀогоха. Цинги Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, вацалги, яцалги, нилъеца дин кквебу тӀуцебесеб иргаялда. ТӀуцебеха цуйил, хадуб букьана нолалъе. Амма цебе цуйил гьечӀунани дол нолас щиб кьулеб, расгицин кьулар. Нилъеда бихьана чанги хӀакимасе хӀакимлъиялъги жо кьечӀо, чанги бечедасе бечелъиялъги жо кьечӀо, чанги къуват бугесе къуваталъги жо кьечӀо. 50-абилеб соналдаса жакъа къоялде щвезегӀан дир гӀумруялда тӀубараб дивизия хвана гьеб халкъалъул Дагъистаналда, я жодоего, я ватӀаналъе, я диналъе щибго пайда гьабичӀого. Чанги мискинав, факъирав, мискинчияс дин ккурав цӀикӀкӀун пайдаги гьабун букӀун бугеб хӀалалъ, дин кквезе кколаха. Гьеб диналда хадуб букьараб гьабе нуца нужер наслабазе, амма дин гьечӀого, нужеца миллиардал гьезе таниги расги гьез нужее пайда гьабулар. Лъида ккелан Дагъистаналда наркоманал къуйдаса къуйде чӀахӀ гӀадин гӀуначӀинин, реабилитический центраби къуйдаса къуйде цӀикӀкӀулел рукӀинин, хасго руччаби наркоманал. Лъида ккелебан Дагъистаналда дом престарелых рагьилин, гьеб кинабго ккола нилъ диналдаса руссиялъул гӀаламат. Нилъ диналдаса руссиялъул гӀаламат, дов Марксицаги Энгельсицаги жаниб лъураб материализма нилъер рекӀелъа къватӀиб бахъун гьечӀолъи. Нилъ жакъаги долъие лагълъи гьабулел рукӀих. Лагълъи гьабулел рукӀи. Нилъеда бихьана, доцо вагъизеги вагъун цо къватӀиса вачӀарама, Дагъистан гуреб дуниялалъулго бусурбаби гьаклъун рукӀана дос Байтул-Макъдис освободить гьабураб киниги. Амма чан русулъе вачӀичӀев гӀелму цӀаларав чи нилъесдалъун чӀухӀанищ? Чан русулъе вачӀичӀев хӀафиз, Къуръан хӀифз гьабун лъарав нилъесдалъун чӀухӀанищ? Кибха нилъер иман бугеб? Киб нилъер дин бугеб? Ислам цо жо буго, иман цоги жо буго. Неца кибго бачулеб мисал буго. Ислам буго ана гӀумраялъ, ана хӀежалъе, суннатаб хӀеж, суннатаб гӀумра, суннатаб хӀеж, суннатаб гӀумра. Гьеб ккола ислам, нусго батӀи гӀужбу рияалъ цӀезе бевли. Амма иман щиб жо ккола? Иман буго дов суннатаб хӀежалде хвезабулеб 500 000 гъурущги кьун, цо рес гьечӀев хъизан гьабизе, цо мискинав эбел-эмен хварав васасе чӀужу ячи. Яги цо унтарав диналъул вац вугони досие кьеб 500 000 гъурущ кӀулеб батани, кӀуларелъидал, гьелъие аб къварагӀула ракӀ, гъоб ракӀ йохъ. БичӀчӀулев гури? Йохъ гъоб ракӀха. Гьаб буго хабха. Аб буго. Гьелъ неца абула, дов вагьабиюназул щукъурукьа гъуркье Къуръан инчӀеб киниги, нилъер гъоб Аллагьги анибго чӀун буги, гъоб анибе ине къварагӀун буго гъоб рекӀелъех. Гьеб буго иманалдаги исламалдаги гьоркьоб бугеб батӀалъих. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъ жиндир заманиялъ гӀенеккизе. Цо къуялъ нилъеда адеги балагь рещтӀулах. Я землетрясение бачӀула, яги цоги коронавирус вачӀула, яги Кавказалъул халкъ Аллагь цоцаде тӀамула. ГӀараб балагь букӀизе бугеб нилъ многонациональный халкъ Кавказалъул цоцаде тӀамураб заманиялъ нилъеда Тенгелихъги, Народный фронтги, лаказул, лезгиязул къукъаби кӀучун гьечӀо гьал гӀолохъабазда лъачӀунигих. ГӀараб балагь букӀана 90-х годах. ГӀараб балагь. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ цӀудургоха хӀалтӀизе. Гьеб кинабго решат гьабула Аллагьас. «وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه». Нужеца Аллагьасдаса мунагьал чуриги тӀалаб гьабунани, Аллагьасдеги руссанани, «يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى». Аллагьас нужее гӀумру кьезе бугила рахӀатаб, аваданаб, лъикӀаб, эркенаб. Гурищха? Жундул гьечӀел, мундул гьечӀел. Берцинаб гӀумру кьезе бугил. Аллагьасдеги руссанани, мунагьал чуриги тӀалаб гьабунани. Гьеб гьабичӀебгӀан заманиялъ нилъеда бакъги бихьуларо, букӀуларо гьеб йохъ. Аллагьас абулеб бугелъул букӀизе гьечӀин абуха. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее чӀухӀичӀого Аллагьасде руссизе, халалъун гӀайибги гьабуге. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.